500 € w kapsie mam. Co z tym zrobić, nie wiem co. Dać na procent będzie błąd, bo odsetki kiepskie są. Fajne auto kupia się, teraz fest okazja jest. Takie auto wyda miał, jakżech już od dawna chciał. Pełny wypas w środku skóry, ciąchy lecą na alumy. Elektryka to jest szpan, a na wierchu szyberdach. Z zadku spoiler, z przodku grill, pełny wypas, szyk i styl. Wiem już nawet kajte cudo, kupić to nią mi się udo. Tam Audików i Mercoli stoi, że aż głowa boli. Już nie czekam, biera się, to za miedzą blisko je. Takie auto wyda miał, jakżech już od dawna chciał. Pełny wypas w środku skóry, ciąchy lecą na alumy. Elektryka to jest szpan, a na wierchu szyberdach. Z zadku spoiler, z przodku grill, pełny wypas, szyk i styl. Już nim jada, już jest mój, jak najszybciej do dom gnom. Coś się dzieje, coś nie tak, ktoś mi światłem dawał znak. Teraz widzę, to był błąd, szkoda kasy, to jest złom. Takie auto wyda miał, jakżech już od dawna chciał. Pełny wypas w środku skóry, ciąchy lecą na alumy. Elektryka to jest szpan, a na wierchu szyberdach. Z zadku spoiler, z przodku grill, pełny wypas, szyk i styl. Jedyny jeszcze sposób jest, żeby dobre auto mieć. Kredyt, raty, nadgodziny, coś pożyczał od rodziny. Bo w salonie to jest to, stoi, czeka, biera go. Takie auto wyda miał, jakżech już od dawna chciał. Pełny wypas w środku skóry, ciąchy lecą na alumy. Elektryka to jest szpan, a na wierchu szyberdach. Z zadku spoiler, z przodku